Ah, khusus buat yang PHP. Pinggir. Dia nggak tahu dia gudangnya batu akik di sini. Batu laut Bengkulu. Dijual murah, ditawar murah. Waduh, kacau lah tuh. PHP pula. Aduh, kemana lah tuh ya? Ini dia, sendiri saja bosku. Nih saya dapat ya. Nih. Sementara di sini kalau buntet. Tahu. Besar bumi. Jasper motif kristal sekali nih. Virus laut. Jasper. Ini kecampurnya Sulaiman. Laut. Ini kayaknya Sulaiman Daud kayaknya ini ya. Ini ya. Tuh. Sulaiman laut. Kristal sekali. Kalau buntet. Di sini gudangnya kalau buntet yang lain ya. Ini sesuatu nih. Tuh. Pasteling. Tuh. Ini gading. Motif. Kalau besar bumi ini ya. Itu dia. Besar bumi. Besar bumi. Tuh. Ini lagi mengeluarkan batu di sini ya. Nih kalau buntet. Nih. Di sini lagi mengeluarkan batu. Woi, waktu itu gagal keluar. Gelombang tinggi pula. Ini dia ya. Tuh, nih virus laut. Nih sesuatu. Kayak cewek. Kayak gambar beliau tuh. Penunggu laut di dua warna. Tuh. Motif. Besar bumi. Ini. Tuh sampai terbang batu tuh. Izin pamitnya, wahai penunggu leluhur sini yang gaib di sini, izin pamitnya. Yang kelihatan itu nggak kelihatan. Kalau saya ada salah mohon dimaafkan ya. Izin ya. Saya memaafkan rezeki secukupnya untuk orang banyak ya. Tuh kalau saya ada salah mohon dimaafkan ya. Ini besar bumi. Besar bumi. Ini agak keropos saya ambil. Ini ambil nih kristal nih. Ini pada lumut. Ini sesuatu bosku. Cantiknya ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Sabilallahu wa salimanu, sabilallahu wa salimanu. Sabilallahu wa salimanu. Walaupun tet. Lagi dia. Tahu. Ini tembus ya karakter batu ini. Nih, Bokai kelor besar bumi. Lumayan maharnya. Tuh. Kalau berrezeki anak soleh tuh. Mudah-mudahan insyaallah. Tuh. Ini ambil nggak ya? Ini karakternya. Ambil baik nggak ya? Ambil aja. Tuh. Tuh. Ini bosku. Batu laut pesisir pantai Bengkulu. Yang PHP jangan nonton sini ya. Jangan belanja dengan saya kalau yang PHP. Belanja aja dengan tetangga sebelah. Nih. Spot batu akik. Batu laut pesisir pantai Bengkulu. Itu belakang tebing ya. Tuh tebing. Ini lokasinya jauh saya. Ini ombak gelombang mulai bergerak naik ya.